Catrin Rowlands ydw i, fi ydi cyfarwyddwr rhaglen astudiaethau chwaraeon ac addysg gorfforol dwyieithog. Mae'r myfyrwyr sy'n astudio'r cwrs yn gweithio mewn grwpiau lot llai na'r cyfrwng Saesneg, sy'n rhoi cyfle iddyn nhw weithio yn agos efo'i gilydd a datblygu perthynas gydweithredol gyda staff ac aelodau eraill o'r grŵp. Mae myfyrwyr hefyd yn gymwys i wneud cais ar gyfer Ysgoloriaeth Coleg Cymraeg Cenedlaethol. A mae rhan fwyaf o'r myfyrwyr sy'n dod atyn ni wedi bod yn llwyddiannus yn cael ysgoloriaeth o 500 punt y flwyddyn neu 1,000 o bunnoedd y flwyddyn. Mae'r cwrs yn rhoi cyfle i fyfyrwyr sydd wedi gwneud rhywfaint o'i astudiaethau neu yn gwneud rhywfaint o astudiaethau drwy gyfrwng Cymraeg yn barod i barhau gyda hynny fewn i addysg uwch. Mae bod yn gyfarwydd gyda rhai o'r termau yn helpu lleihau rhywfaint o'r pryderon sydd gen fyfyrwyr o fynd symud i mewn i addysg uwch. Felly mae'r cwrs yn defnyddio cyfuniad o ddarlithoedd, seminarau, gweithgareddau ymarferol i roi ystod eang o brofiadau gwahanol i fyfyrwyr. Dyn ni'n cydweithio'n agos iawn gyda'r ysgolion lleol i ddarparu cyfleoedd i myfyrwyr ni arwain sesiynau addysgu neu sesiynau hyfforddi i blant sydd yn rhoi profiad byd go iawn iddyn nhw o weithio gyda phobl ifanc. Mae'r myfyrwyr hefyd ar y cwrs yn gallu ymgymryd gyda lleoliad gwaith. Mae rhai o'r myfyrwyr ni wedi bod allan i Batagonia, i'r Wladfa, i gwneud profiad dysgu mewn ysgolion a hefyd i redeg sesiynau hyfforddi yn y gymdeithas sy'n ffocysu ar iechyd a lles a chwaraeon yn gyffredinol. Felly mae pob myfyriwr sydd yn dod i'r brifysgol yn cael tiwtor personol. Bydd y tiwtor personol yn cyfathrebu gyda'r myfyrwyr yn Gymraeg ac yn helpu gydag unrhyw faterion sydd yn gwneud ar iaith. Bydd staff yn hefyd yn arwain myfyrwyr at gwahanol feddalwedd sydd ar gael i helpu gyda threiglo, gyda sillafu a ballu drwy gyfrwng Cymraeg. Mae'r sgiliau sy'n cael eu datblygu drwy astudio'n dwyieithog yn apelio i gyflogwyr. A dwi'n meddwl bod y ffaith bod gen fyfyrwyr sgiliau dwyieithog, bod nhw'n gallu siarad Cymraeg, bod nhw wedi gallu astudio yn ddwyieithog, a rhoi rhywbeth gwahanol iddyn nhw i roed ar y CV sy'n gwneud nhw'n sefyll allan o bobl eraill.